Assalamu alaikum. Onorare ekkán ciz dahái, añáttun kúci lagiyóre share goittó saidde yián óilde, añí ekkán gift faiyí, ze gift fán añáttun beci cúndor laiggé. Te gift yián beci mon diyére, adoror sáñte goijjé de tolla buli beci cúndor óiye. Toi yián ze talent gán asé, ze skill gán añí dekkí, yián nan beggúnore share gorón nan añí dorhari buli buziyére video ibá banaidde. Te foila cúrut gift yián ki hán óile, añára to art tán dehó, yián añár ekkán fotor, fotor abar art. Tóile art tán añí nize saiyóre beci surprise ói de yián óilde, hár ekkán detail ar art gorar ze torika, yián beci realistic óiye. Toi ze art goijjé, tar dase boc loi, tar ekkán background loi saile, endilla ekkán impressive ciz ekkán boni aiccé de yián saile beci taajub lage. Ar beci tarif gora za de hotá. Yián olla buli añí art yián receive gori baade, ze artist asé, íbare introduce goraiyum, tarfore íbattún kessú hotá yó zanibolla kucíc goijjum. Ar añárar community r mazé zara young, uçédde fuain ókkol asé, ek ek field or mazé, artist ot, oinno oinno giya ókkolor mazé, ítarare añára zodi motivate gorí, ítarare zodi encourage gorí, ítarar ziyán skill asé, yían aró improve óibo, tarar mentality develop óibo, ar endilla ciz ókkolor mazé tarattún aró improvement baribó. Yían olla buli aijja yían hás gorí añí goittó saidde, añár video ibáttu ar artist ibáre, young artist ibáre añí appreciate goittó sai, onorare añí artist ibár loi aró dala gorí. Toi añí artist ore tuáñrar loi sinno gorai dim. Ibá honnúa de, art yián hone goijjé de. Toi artist ibá óilde ibá Muhammad Jubair. Toi tui hon camp ot? Añí camp 6 ot. 6 ot. Art gora hottú lota cúru goijjó? Añí art gora cúru goijjí 2023 lota. 2023. Art or mazé kiyólla interest tor? Ar añáttu mane art goitté gom lage, yián interest asé. Mane digote feeling añára, mane art gora gan añár feeling bala, bala, yián añára art gori. Art gori ar ki gori faribo buli buzo? Art gori ar añárar community r ziyán mane hosto bisto ókkol asé, ziyán añára genocide goijjé, engila engila kessú ciz ókkol añára art, añí art or maidhyome tuli dóri farim buli ar yián añár aca. Yián olla buli añí art gora start goijjí, cúru goijjí. Tar art yián kiyólla goijjós? Are art yián goijjé mane añáttu onor ziyán ham ókkol asé, onor ziyán ei ze leader de kon ke ke ham gore, ei yiánore bala lage ar añáttun onore ei art gán gora giye, añí onor art gán goijjí de. Kintu añí are aijjó hono añí leader buli no mani. Añí ó to tuáñrar dóilla, ei leader óite aró beci ki gora foribo, beci strong ówa foribo, mane, añár zimmadari loi gora foribo. Tarfore añí beci cúkuriya gorí, añáttun ei system beci cúndor laiggé. Toi tuáñra ekdin art goró, hámica ekkán jinis mone raká foribo de, tuáñra górot táka foribo, maze ki stop dine. Ji, ji. Górot tákile tuáñrar skill baribo, aró cúndor cúndor ókkol gorí fariba. Ji. Hás gorí añárar ei ze Rohingya crisis ar zin kissú agor ói giyé de, ji, ókkol asé, inore art loiyóre describe goríbolla, ji, kucíc goríba. Incállah. Toi en óile añárar uore ki ki óiye de cizin maincé zanibo, ji, tuáñrar art ottu. Ji. Te etolla buli añí beci kúci óiyi cizan receive goríyore. Toi onora beggúne artist ibáre zeddúr fo, ar ibár Facebook asé bolla. Ji. Añí óit fare Facebook ore follow diya gorí dim, mention gorí dim. Support goríba, ítarare motivate goríba, encourage goríba. Assalamu alaikum.